Ezinyaweni zikaYesu. UYesu wayentoni? Utsho namthandazo. Wayetitshala. So nani nitheni? Ngotitshala. Colleagues. Yabona nje. Bakhona abafana namantombazana ayefunda phaya eFaro kulo mcimbi we-limited resources. Nami ke kuthiwe xa kufuna ukuphosa nami ke ndidlulisele nowa-process. Nayo nabo ikhona ne-circulatory. So masibabuleleni abantwana, masibakhuthazeni abantu aba bafunda phaa ngoku nithi niyabona imeko nifunda phantsi kwayo, ze nithi nawuphumelela nicinge ngemva uba besishiye kunjani na. Uba unayo into onoza nayo ngaphambili, uze nayo ngaphambili. Kukho ke into apha usebenza ke colleagues, I know apha sikho grade 12 sodwa. Kukho grade 8, grade 9, grade 10, grade 11, grade 12. Ayiqali phaa ke ku-grade 12 le. Ndike ndibone challenges esinayo even nalapha e-district offices. Uyofumanisa uba kustrengthenishwa i-efforts ku-grade 12. Kanti kubalulekile phakathi grade 8. Yabona ukujonga i-analysis of results, grade 8 uba ngcono, grade 9 athini. Andazi noba kule district kunjani, kodwa esingathi national problem. Grade 9 mathematics and mathematics ngamandla iyadipha kakhulu ngabani? Andazi uba yintoni eyenza loo. Iminwe ke ngoku ikhombe high school. Kuthiwe anibahoyi abantwana bama-grade 8 and 9. Nifocus kakhulu uba basebenza kuyo. It is so important ke ukuba from grade 8 into siqinisa kakhulu apha ezantsi. I know at times baphuma abantwana abadibana eprimary mhlawumbi ebhekiswe level 7 modwa. Andazi nokuba kwenziwe laa nto bazifaka kumicrowave okanye kukho nalaa nto kwa-grade 6 kukho into was i-underperformance iqala kwa-grade 6 ijonga kwa-grade 6 kusetyenziswe i-maths and language of learning and teaching process. If abantwana mabapase phaya at least 60% of abantwana maba-achieve level 4 and above. If abantwana ba-achieve less than 60%, less than 50%, then that school is deemed as underperforming. Ithi ke ngoku le nto, let me be honest with you, ndiye ndithi nam ngoo-principal principal masiyijonge le nto ka-grade 6. Masiyilwe, uba ulwe kanjani kanti izumxelela. Ayinjalo. Masiyilwe le nto yokwenzela abantwana bapase kakuhle. Yes. Hayi ndiyandithile inyani. Yansini. Kodwa ibe ne-bearing okanye ibe ne-effect le nto as umntana progresses. Because le adjustment esiyenzayo phaya ezantsi at times abantwana iyababetha, to be honest. Because umntana ngoku uzibone epasa acinga upase awangamandla kanti wenzelelele. So colleagues masiqiniseni apha kwa-grade 8, kwa-grade 9, kwa-grade 10, yokuba kwa-grade 12. Ubona ke ndinento ethi kubalulekile esikolweni mosi we know the strength zethu. Siyayazi ndandititsha i-natural science or ndandititsha ezaa nto kudala ne-technology. Ndititsha technology ndandititsha i-natural science and technology. Ndine-primary ndibaseprimary zange ndiyotitsha high school. Kodwa bendisithi like umzekelo ukhona utitsha wayetitsha i-natural science kwa-grade 7. So ene-problem nomcimbi we-circuits. Into wayenza ukutshangisa wayesebenza imitselo ndititshe lakhe e-circuit phaa. Because mna andikwazi uyenza. Yabona kuba uzawuthi xa
unento ongayaziyo uzivalele ekoneni ucinga uba lihlazo kungazi uyambulala umnyazi akulohlazo leyo kusikhulu into esikhulu le itopic andiyazi ndicela uzonditishela le topic loo nto ikhuthaza kakhulu kwezaa nto sizibiza ukuba zii-PLCs ndandana uba siyazazi nee-PLCs ii-PLCs more than anything i-establishment yazo was to encourage ootitshala to share good practices, skills umuntu azisebenzisayo uhambe uye engumesizwe umzekelo uba utitshala ogude kwinto ye-genetics uba yi-life science uba umuntu ogude phaya uthi ndicele ndititshala banafika phaya but nibe nikulaa community of neighboring schools so usuzivalela phi ekoneni yakho wedwa ucinga uba hayi uzawuthi hayi andazi nto akulohlazo kungazi uba uyazichaza malini andizokwazi uyenza take someone who will deal with it better than you so ukuze abantwana ke babuke kakuhle baye bayofika ku-grade 12 bezimele ezibukhali masiqale usebenzisana phi apha ezantsi ndiyayiqonda ikhona laa nto yokuba sinementality phofu kenyani sisi-reality time sifika sezi-novice teachers qonda hayi noko usafika akakakwazi kakuhle umcimbi sim-asese ke simbeke phaa ezantsi grade 8 simbone hayi noko ngoku singamnyusa ade awufika nakwa-grade 12 there's nothing wrong with that because we don't want to experiment but others bathi befika babekude yonke indawo uqonda uba iyambambezela xa uzothi makatitshe grade 8 but siyazifuna iititshala ezistrongo even apha ezantsi grade 8 grade 9 grade 10 yilaa nto kwezinye izikolo uyofumanisa uba umntu unyuka nabantwana bakhe but idanger yaloo nto ngeba uba ubabukele ekuqaleni uyobabukela sobafake ebhokisini idanger yaloo nto uba ubabulala sosukuthethwa nabo uyobaqamelela but ifuna ke loo nto emanager onemehlo i-school management team esinemehlo uba ubani is very ubani noko usafuna ukafunde so asinakwazi ukumprogressisa aye phambili ade le uzibambile zonke iiproces colleagues xa ndizawuyeka it is very important to work as teams sendiyichaphazele kwezi-learning communities okokuqala we must communicate openly and regularly. I-communication ke ayikokuthetha ngomlomo qha there is information efikayo mhlawumbi circulars memos from the department ezo nto zikhompyuthwa yi-management to i-staff uba yinto efuna bona ezinye is between the departmental heads and the department yakhe ikhona i-challenge ke khona even nalapha phezulu umntu afumane information ayingoxo angayigqithisi futhi nge-last minute athi ndifuna into ethile abe khona ayigqithisa ndifuna ngomso kanti give people time uze bakwazi uzopreparisha kakuhle bazokunika into epheleleyo okwesininzi as a team elapha eFaro we must learn to share the resources and ideas le nto bendithetha uba funda komnye umntu support each other's strengths and weaknesses singahlekisi weaknesses zombini